Durung puput mabaosan. Inggih. Né mangkin durung puniki kabaos puput. Inggihan kadi daging beliban utawi bebaosan. Matur dané. Gusti Patih. Duké punika ngawiwitin minakadi puniki tabek wijan. Pinakaning Gusti Patih punika meled. Singgih Ratu Sang Pandita. Piraging mamitan lugra titiang. Purun prasangga kadi langgah titiang. Mangkin mahatur Sang Rumaga Waget, Sang Rumaga Pandita. Yukti wau titiang éling. Duaning sampun kadi tinglas titiang. Miragiang saluiring daging patuah, paungu palungguh, Sang Rumaga Pandita. Nah, nika kemawinan wau kadi titiang makletek, wau titiang éling. Yan tan Ratu makélingi. Kadi lédang nyén palungguh Ratu punika misikin ngélingin kadi déwék titiang, duaning titiang dahating tuna ring sajeroning sastra Ratu. Janten titiang nénten weruh. Sampun ngayuakti tinglas, jenar nyén kadi déwék titiang puniki daham tambet. Duaning kadi titiang puniki wantah durung titiang tatas. Kotamaning Sang Mayadnya. Napi luir sané kabaos gegelaran inggihan kadi sajeroning inggihan yadnya, inggihan wali nika. Nika lungsur titiang mangkin. Sangkaning melet manah titiang, rimugi astu ledang Palungguh Ratu puniki mapituah mangda prasida kadi titiang uning kadi mangkin Ratu. Ledang Ratu mapaica ring déwék titiang. Samangdané krama ledang yén Palungguh Iratu puniki mapaica manugrahin kadi déwék titiang puniki Ratu. Ledang Idané mirengang. Diwauné puput inggihan kadi petaken Sang Gusti Patihné punika ngayuwakti dahatin krama ledang. Ida mami raja. Ida peceneng luwih jati. Nah, né kéné, kéné peceneng. Yén kéto yén buat petakon paman, kadingehan kapirengan ban bapa. Kadi rasa dahatin jeg lega, tinglas. Nah, bapa né jani lega. Ning. Jani bapa manuturang. Mangda prasida terang weruh nyenadane buka pamanane jani. Sangkaning samplah jeg galang, apa lakar paman? Abang cening atas Inggihan kadi saparindikan punangiane. Duh, jani terangan tening bapa mangda terang jelas. Buka paman. Nyupat larung kaping siki. Manut ring gegelaran punang yadnya neterangan bapa, terus yang ada oleh name pertama. Tuah nyupat lagi. Ngicalang sebel kandel. Besok, Paman. Ngardi rakayu. Sane nomor dua sing ada len to tuah tukang men paman. Ngardi jagat manuk ane madan kekertan. Ping telune mangda moksa. Inggian pangacep sang sane maurip nglarang punang yadnya benjangan yen sampun puniki mawali rimugi astu manguh ane madan moksa. Yening seda kang mawali. Yening menyang pungkur nyen buka paman mangguh ane kabaos padem. Tuh, yén sida suba ngamargiang yadnya sampun majanten, sinah tan mawali. Sapunika. Menangun yadnya. Nyén tuah sing ada lén. Suksma inggihan buah pala karma. Dina kalaning sida, wangun wali.